ដែលកើតឡើងចេញពីវិបត្តិផ្លេចចិត្តវិបត្តិផ្លេចចិត្តនេះកើតចេញពីបំណុលគេហៅថាបំណុលបំណុលមាន 3 បំណុលផ្ទាល់ខ្លួនបំណុលគ្រួសារនិងបំណុលសង្គមបំណុលទាំង 3នេះបានរួមរឹតនៅការគិតគូរត្រិះរិះពិចារណារបស់យើងធ្វើឲ្យយើងមិនអាចទៅជាបុគ្គលដែល ធ្វើដំណើរទៅមុខរួចព្រោះវិបត្តិផ្លេចចិត្តនេះហើយដែលធ្វើឲ្យយើងហ៊ានធ្វើការសម្រេចចិត្តដែលខ្ញុំនិយាយដដែលថាពេលដែលយើងពិបាកចិត្តកុំសម្រេចចិត្តនៅពេលដែលយើងសប្បាយចិត្តកុំសន្យាសម្ដីបើយើងមិនទាន់និយាយយើងជាម្ចាស់នៃសម្ដីប៉ុន្តែនៅពេលដែលយើងនិយាយហើយសម្ដីជាម្ចាស់យើងព្រោះការសម្រេចចិត្តមិនខុសអីពីដែលយើងកាន់ចង្កៀងរត់មុខឡានទេ ຈັ່ງຍິງຍົນຖ້າອໄວໄດ້ຍິງກົມພຸງຖືອໄວໄດ້ຍິງກົມພຸງອະນຸວັດຍິງຈຸບຈີນະຍິງຈຸບຈີຈັ່ງຍິງດັ່ງຖ້າປຽກຖ້າບໍານົນນັ້ນດໍານໍສາຍນີ້ກ້ອນຊິກຳນິດໂຕຍຕາດ 1 ឬបកគលមករូបដែលគាត់បង្កើតនឹងបញ្ហាគេចាត់ទុកថាគេជាការឆ្លន់ឆ្លីគឺជាការគិតរបស់នេះព្រោះបាត់ដៃកសាច់ខ្នងដៃកសាច់នេះកសក់អាខាងក្រោមកសក់ដែរអញ្ចឹងបើសិនជាបញ្ហានឹងកើតឡើងយើងគិតថាយើងដោះស្រាយបញ្ហាយ៉ាងម៉េចអញ្ចឹងយើងនឹងហើយមនុស្សយើងកាលណាយីអំពីបំណុលនេះគ្មានអ្នកណាដោះចប់ទេពេលគ្រាន់តែយើងកើតឡើងទៅជាមនុស្សបំណុលជីវិតរបស់យើងចាប់ផ្ដើមកើតឡើងហើយ បំណុលជីវិតរបស់យើងចាប់ផ្ដើមកើតឡើងហើយបើបំណុលជីវិតរបស់យើងកើតឡើងហើយមានន័យថាបញ្ហាក៏ចាប់ផ្ដើមកើតឡើងមកដែរបើសិនជាបញ្ហាចាប់កើតឡើងមកដែរវាតែងតែផ្ដល់នៅផ្ដល់នៅអីផ្ដល់នៅលទ្ធផលជីវជំនាញនិងអវិជ្ជមានវិជ្ជាហេតុផលអញ្ចឹងបើបំណុលនៃជីវិតរបស់យើងនេះកើតឡើង ពេលដែលយើងកើតឡើងបំណុលរបស់យើងវាចាប់ផ្ដើមកើតឡើងម្ដងនេះម៉េចបានយើងចាប់ដើមមានតាកតងទៅនឹងបញ្ហាបំណុលទាំងអស់នេះពីព្រោះមនុស្សម្នាក់ណាដែលចង់អាក្រក់មនុស្សណាមួយដែលមិនចង់សុបាយរីករាយពីព្រោះយើងដឹងហើយថាសុភមង្គលដែលល្អបំផុតគឺជាជីវិតរីករាយទាំងយើងគ្រួសាររបស់យើងដែលមានកូនប្តីប្រពន្ធរបស់យើងឪពុកម្ដាយនិងជីដូនជីតាជីទីស្នេហារបស់យើង បានយើងមានសុភមង្គលមិនមែនសុភមង្គលដែលសាស៊ីឆ្អែតដេកស្រួលមានឡានទំនើបជីគេហៅថាជាបុគ្គលដែលមានសុភមង្គលទេណាជួយសារឲ្យមួយមួយផងបាទដើម្បីជាបំភ្លឺជាមេរៀនបើយើងកំណត់របស់មនុស្សមិនខុសអីអំពីយើងចិញ្ចឹមត្រីទេយើងចិញ្ចឹមត្រីកូនត្រីឆ្ដោមួយនៅក្នុងយើងចិញ្ចឹមកូនត្រីឆ្ដោនៅក្នុងពីង យ៉ាងច្រើនបំផុតវាធំប៉ុណ្ណមេដៃនឹងមួយឆ្នាំក្រោយមកវាអត់អាចរីកត្រីឆ្ដោដែលយើងចិញ្ចឹមហ្នឹងដែរយើងចិញ្ចឹមហ្នឹងវាអត់អាចរីកធំធាត់បានទេវាប៉ុណ្ណមេដៃហ្នឹងនៅក្នុងពីងហ្នឹងប៉ុន្តែបើយើងយកត្រីឆ្ដោនេះទៅចិញ្ចឹមនៅក្នុងអាងមួយឆ្នាំក្រោយមកវានឹងអាចប៉ុណ្ណកក់ដៃប៉ុន្តែបើយើងយកត្រីកូនត្រីឆ្ដោហ្នឹង យកទៅចិញ្ចឹមនៅក្នុងស្រះឬក្នុងបឹងវានឹងធំប៉ុណ្ណកន្លែងក្រោយមួយឆ្នាំក្រោយអញ្ចឹងមកជួបបាយនៃការគិតខ្ញុំគ្រាន់ជាការផ្ដាល់នៃគំនិតដោយអ្នកខ្លះចូលមកគេថាជាចម្រើនបាននិយាយជួនមិនសំជាបណ្ឌិតជួនឆ្លីបានសម្រេចហើយរហូតធ្វើឲ្យគេលែងឡាយលក់កូស៊ីបានទៅលក់រឿងផ្សេងទៅវិញប៉ុន្តែពេលខ្លះខ្ញុំអត់បានគិតទេការជួយចាប់ អ្នកណាក៏មានការជួចខ្ញុំទេដែលជាអ្នកនិយាយសម្រួលស្ថានភាពជូនខ្ញុំឯងជាអ្នកផ្ដល់មតិយោបាយកុំឲ្យអ្នកធ្វើការសម្រេចចិត្តកាន់តែខុសណាកាន់តែខុសខ្ញុំឃើញគាត់ធ្វើការសម្រេចចិត្តលក់ឡានបានដើមទុនយកដើរទិញស្ករដែលប្រជាជនអត់មានទីផ្សារល្អប៉ុន្តែពេលខ្លះយើងគិតមិនត្រូវដោយសារគេលឺគេថាក៏មានដែរអញ្ចឹងមក
bầm nón lên chỉ vật với cái lá nữa pe đại dương đang háo dục trắng bầm pin ấy môi ở chuột chỉ cái ao chúng tháp bầm nón nét bầm nón pro dương trắng bầm pin những ở chuột chỉ dương trắng hô bạch trái bà dương hô bạch trái đang chỉ bầm nón lên chỉ vật này cá rú rồi bà dương chân dương suy tha ta đang bị đắt sai bầm nón lên chỉ vật rồi bà dương bầm nón miên bay chùm nón bầm nón lên khuôn dương bầm nón lên khuôn sai dương nước bầm nón sùng cung bầm nón khuôn ai miền này đã cái tiệt toang nâng đầm rầy cá nâng cá đắt sai, cái ao chúng ta đầm rầy cá nâng cá đắt sai, đập bay bầm pin cái tập cái nâng lẽ khăn này cá tụt tụt, đập bay cọp ao miên bảnh hà, cọp ao miên bảnh hà, bầm non cua sa tiệt toang tây nẹt rôm rúa sọc san chửi mũi khi nè khi nông đầm lầy này chịu vật, đầy rìu propon, côn thời rúa nơi khi nông lẽ khăn đại dương tây ga tập bầm pin đồng lời ca kia ở kia mình sụp hẹn một cơn ở kia mình phía bình dưới anh nên kia ở chung một tháp bầm nấu cửa xa bầm nấu xung cung cứ tiện tố tư nâng cách xoay này ra xung cung tiền lai để dương bàn thuốc ca xoay này ra tại xong đây là bỏ dương bàn này gì hơi dương ọt ai bằng bình bàn ủ tiêu hóa ta con không biết được lãnh xây mà nè xoay này ra ta bốn anh nơi chung mũi bóng ru nơi chung mũi bóng bóng nâng ruông ruông chung mũi khi đó thằng ai chắc sẽ lạc anh nên kia ở chung một tháp bầm nấu xung cung này dễ hơi trái tại miền cả đất sài bầm nón luôn ảnh bầm nón cơ sai nâng bầm nón sùng cùng biết bằng cát ai khai từ chi bầm nón mới tiên cái ao chúng mua tha bầm nón hệ rành được không vì pro nên sọc dưỡng những đang hỏi tha bánh hà rành thọ đi chi cả ta sùng khăn nát đây chi cả đất sài sùng cung dương bị đám đa được khôn ông giúp sạc ca giúp sầm máy để dương tẹt tôn tới nương mình sạc ca ta công xong mình sạc ta lấy ní sọc dương ọt ách đá tam rồi bị khăn sức công xoắn chứ thế đá tam material, tam material kìa hỏi ta tam cả ta xong bởi rẻ à hối chân ọt ở dương ách thuộc bán bầu dương ọt mình xong bởi rẻ dự kết hãy dự cư dương mình đôi xong dĩ thật biết tham bằng cách scenario tốt là chốt đầy lạc hẳn bấy kì ọt chú mua thật scenario tiệm tương tên nâng ấy tiệm tương tên nâng xong mặt tập hiệp này phản cá mình tí bí tiệm tương tên nâng phản cá dụt sạch nâng mà nụ tí bấy kẹt toàn tên nâng rộng điệp pra xong về đây ở việc đa bản chẳng dự kết tha à với đại dân kết này tí ní khi nhóm khó răng chia cùng nâng mối chứ đúng để khi nhóm khó răng chia mà nụ chạy tốc tha mà nụ khoạn mối đại trong cùng phong tài tiếp của tôi pra bong phá ôn tha chi ẩm bó thịt cho vấn tài bong phá ôn trời chăm nè trời chăm mẹ bong phá ôn phục mái trời chăm tha khai tới chia đồng rầy mùi bán á biệp cung đời xa là thiết phần mùi giảng bao dương xua nè sẽ tiếp vào máu đôi chứ bố thân chăng bao dương xua nè sẽ tiếp lục đôi chứ lập bền bao dương xua nè sẽ tiếp trẻ chiếc đôi chứ phần lật bao dương xua nè sẽ tiếp chương đôi chứ đàm chứ bao dương xua nè sẽ tiếp cần tùy đôi chứ ẩm bỏ đôi chứ ẩm bỏ xua nè sẽ tiếp luôn đôi chứ chẳng chàng xua thả mạnh trước mà đi dương tử kết tha mà nuôi dương tử ở hưu tây ca phiêu bì gì cả na dương miên phiêu bì gì dương miên sập hẹ một cột cả na dương miên sập hẹ một cột cua san thì mui tay thì miên sập hẹ một cột có đồng khi nãy bằng cá tới chưa sốc cả ma là phiêu cái hai sắc có đồng rum mà nia này bật tiếc chết chốc bộ mà nước phải chôm đồng pành hà cả na mà nước mà nem nên pành hà cua san vì miên pành hà mình khâu em pi khi nông cua san côn tử ở rong chạm cả cột cung bầm rong pi dương tại dương ở ban một bên cái tập cái nữa nè tại vì bạc bò ấy là đôi khi nhom cầm bông để chưa được dẹp bay buồn khai trong cái rồi không bị bật hay là thổ nè không bị bật ai cái là bị bật chủng ngư cô covid nè bị thuốc ăn xong miên bị bật hay là thổ nên không có ra trong một xong miên bị bật nên không hay là người đâu có ra tại của buồn khi nhom cồn khi nhom bị giảm mấy nghĩa là nên tay mưa luôn ai khi nhom dễ chăm ocon ôn linh môi còn nơi ấy nó nơi ấy nè nợ bài trang còn chui anh em vợ bé tháng năm bọc quạt còn chui tinh tháng năm áo cho bé quạt là hốt đập pipon bảy rồi tất chất là bọc kia để chui nhưng khi nhớ còn khách tháp bọc trong miền bảy hà cua sa tầng ót trong miền bảy hà chương trình khi xóa nắng khi chỉ bầm nó lắc nè còn bọc pan nắng á khi em chua bầm nó là pi ba thui để hai tí mũi bầm nón hay rành mà thốt đại nhóm tới tại tu tuất song quát không đồng lấy tật prạ mình cho cà prạ pi pon còn bảy rồi từ đó phổ linh
Bẩm nó tí pi cái hai chúng ta bẩm nó cách sân nhà sùng cung cái hai ta bẩm nó cái hai ta mấy chuột sạc cun chuột sạc cun thế nhé tới thì na dương nức cun kia dương mình tới đồng lực cun dương thôi chung phu kê tại dương của cua tay đồng lực cun kia thôi chung phu dương chẳng khi chúng tới thì na cả đảo nhất chúng ao tụm lấy mình quá bà khi xong thằng hai chị ai đã đâm nhầm hai chị ai đâm bà khi xong chị ông nhà nhầm hai chị ông nhà ôn nhầm hai ôn nhưng mình ai mẹ nghe mới mình nuôi bán đấy trong ai tầm lấy mình nuôi vì bố mày trong ai tầm lấy mình nuôi dừng đằng hỏi ta lụm nâng này caro này khi nông sùng cùng muối để ai chụp chị từ bán vì à sai từ cá bưng bẹt khi này à sai từ là cá chui khi này từ bên tầm mà cá lai này hiện trạng prau phăng cá từ ấy năm bay ấy bầm bình support nạp tiền. Thôi thứ bật tạch, sầm lo đại vì chăng anh hái vì miếng cương cơ hái bao việc khoa mà tiền mà crop của viên mình xây chăng anh đai. Tại những hái ta bầm nở cách sân nhà sùng cung. Cái lai mà phim mai ân chậm dưỡng dưỡng cho bẹ bầm nở quạt mùi bà đấy. Cho bẹ bầm nở mấy. Luôn riêng cái cái này chất là bao dương. Quát ai cầm nát dương, quát châm dương là hốt đầy tới chứ mà nó đầy mình là tập hiệp mình ở các chạp ở đây không dấu càng nhiệt vượt bạc. Ta bóng bóng còn không có dương kích dạng mạch. Đại dương thời kích. Nâng cứ chứ đồng nó sai. Đại dương thời kích. Nâng cái áo chung là thả bầm nó. Thôi luôn. Nhớ bầm nó thôi luôn. Mà nếu mà nè nè mình mình bầm nó lọ. Nè nè mình mình bầm nó lọ. Quran bấm nol nâng chi bấm nol trong chất chi bấm nol hệ ranh vật thổ. Bản thân ngày nay chấm phát đau khăng chừng kề cứ bấm nol hệ ranh vật thổ. Khi nhóm ăn gì bị bấm nol sủng cúng, khi nhóm ăn gì bị nói rằng ác chấm gì ta bấm nol hệ ranh vật thổ. Bán bấm plan chất là bao dương ai khai từ chỉ cả bấm plan sốp hẹ một cột cột sa. Đòi bắt tiếp nam nhồi nhím, nam nhồi nhím. Nơi khi nông cột sa cây cọ bần na cả đau. Áo tại dương mưu mục khí đầy sân nam nhìn nhầm. Rí kì rí, tại tui dọc bàn này là tập hồn này. Nông hóa cứ chí chí vật này sốc phép mong côn. Sốc phép mong côn bị cả làng bị phía phía kì rí. Bị cả rí kì rí. Nè, áo với đầy sầm khăn. Thế tông tại nâng rương rai tiền là. Bông bông là. Xua bị rương chúc bạp khó bông bơ dùng cung dương bật trầm bật nâng cho. Cả ta tình ơ. Không mùi sợ đây của bàn thua cả cái bài. Rồi biếp rồi nở, đôi khám mê mà nhận. Mà lụa trái nhiết, triêm lụa làng chỉ đàn tuấn, từ rộng xì, tân, không mùi thuốc trái nè. Này không mùi khi nhóm thuốc trái nè. Không mùi khi nhóm thuốc trái mình tên. Biếp rồi hát ấy, mà lại lụa, lụa chỉ đàn tuấn. Kể sau đây bình tôi dường, khi khuôn áo cầm lăng chật dường, ở cho căn thì cấp bước. À với đại dương chú lọc cho bầm nó khá là dường miền ác cầm bằng. Dù nay dương lên chỉ là bảy, dù nay dương chạy chỉ có tôi lệ. Nhé. Chúng chưa tha, rừng tiếng ơn thì dừng lẽ ạp chết tế. Ôi ta đăng bị bì nhé. Làng tớ, miền này nào mới lẽ chết tế. Rước bày giang đây mà nữ bị bạc thơ. Nói con trời trăm. Rước bày giang đây mà nữ bị bạc thơ. Rước tì mùi, đăng càng nghe sầm ngặt nẹ đập tế bị bạc lẽ. Chân nhẹ tiếng ơn thì tháng anh lẽ chết lẽ ạp chết tế. Cùng tại thầy nào mới viên nàng click lô viên nàng bạch. Rước tì bì, nơi bê là miền cầm hân khăn nẹ nà hào nua. Khi bụng bạc tục nâng cầm hăng nâng nà. Tỏa lại bàn chìa tích thàn tích tức bạc. Tí bây, mình chạy pra bê về lìa đại cát mà lời lục ní ở miền phòa bà giáo. Ở miền phòa bà giáo. Chân rương bây giang đây mà nâng bị bạc nâng thứ. Đấng càng nghe xâm ngặt nhau đợt tí. Khi nhé, đấng hỏi bụng bạc. Mên ọt. Nhé, lẹ bàn ọt. Miền cầm hăng bạc từng kích bà lệ chật cho mùi kê bạc tục tôn kê ọt. Tí bấy bê về lý ọt chết bà hào. Khi nhóm buôn bèm cho nam đi, cô lên là hốt đó. Trong cái chữ ọt lươi mới luôn mà. Chẳng những số ta bẩm nó là chỉ vật là bỏ dương nâng việc kịch. Nét xong chui xe mùi mùi vầng, nét xong chui xe mùi mùi. Đạm bây chỉ thoa mà tiên này trong vinh. Đạm bây ai bà ôn khá lạc kì chọn mớ kì mưa to tới. Nẹ khá lạc cô kì mình chọn mớ kì ăn la chanh bị phê chuyện tới. Từ tam ở vấy đề chia sở rì phiếp là bỏ dương. Tại trời trăm mê riêng mùi đầy kia này dễ thả. Mà nút đầy chụp chế á. Chắc tốt sẽ trời chì cừu. Bạn chụp chế. Nếu bê na dương mơ nghe sẽ trời rồi bỏ dương á.
dương nâng phong khuôn khá nông ca bà ra chì. Dương tài chăm. Trong chuộc chì á, trở chặt tục sạch trời cứ chì cừu rồi bỏ dương. Bạn ấy mình khó ấy ẩm bì xôn ưu vật bà ra chì đây. Skoa khuôn dương, skoa nè đợt tí tư dương đăng thai chuộc chì nơi cả lấy nè. Chân dương xưa thắp bổng nón lưng với dạng mạch. Bổng nón lưng dạng mạch. Nhé. Triêm để kích. À vậy để dương thầy phư, à vậy để dương kích bổng nón. À lỡ chì hóa tại dương đầm bê ai khu xa dương sốc cả đông rung mà nế. Sao mày đi kì út xong bởi đi ạ. Kì út lãn, kì út tiệt, kì út ca hốc chốc bằng hàng. Nế, hiếp hư ha, nế là ca sai co, cưng à lăng ca. Anh trời thầy phư đôi kê. Đầm bê tiếng dương sẵn đàn chật kê, ai nơi chì mùi nâng anh. Anh trời thầy hiên liệt bọc. Mình khó ấy ẩm bì khu chục chì. Bằng ca tiếp xa bằng đàn lụa bởi lê tập hòn. Đầm bê bọc pra chất nè đợt tì. Nè, ôi nhá, đợt tì tinh lán, xong tay xong dục mùi nắng tư bằng hành thành đi cứ chìu quan bàn tranh tí. Krom hôn. Trong cơ hội. Trong cơ hội, krom hôn mình chục chì. Chạp khi này đã cục ở linh. Chạp khi này đã cục ở linh. Trong chân à, chết xa dương chân à. Chân chân thử kích tha, à vây đừng ở đây dương thử kích. À vây đừng ở dương thử kích, dương thử kích thạp bẩm nâng rồi bao dương thử kích đấy. Chân bà dương miếng bánh hà khang hay răng bà thốt. Cả nà dương miếng rì rương bánh hà này. Bánh hà khang hay răng bà thốt. Dương bà chôm nâng rương ra bây giờ. Tì mối bà chôm nâng bánh hà khăn lụt này. Nếu bê đèn dương miếng bị mặt hay răng thốt. Dương bà chô rương môn kia tặng ốc khăn lụt dương. Cá cúp cổ sẽ tệ dương lên nâng nô hà. Phiếp phê khá lại, phiếp khá mạ yên, phiếp lên chư chạy, là hốt đó ớt sẵn khâm thuốc ắt được hiệt. Tại quát bán bánh xong lắp luôn quát, đòi xa bánh hà vị bạch lời chật. Bánh dừng xua ta mà nữ tiếng ớt đại bán xa lắp tới hào nữa ngay. Vì chọc bán ớt, vì chọc bán. Vì ớt chọc bán tê, bầm nó nữa ngay, vì nàng thật lẹ máu. Cô xa chỉ nẹ đọc sài mà. Nhi chỉ bánh hà để dân trời kích. Nếu không rủ nơi khốn nông sẽ chạp hiếp đi xung cung ní. Dân trời kích chẳng. Bởi dân ăn bàn kê tế dân mình đang thả với để chỉ hạt phó. À với để chỉ bánh hà. À với để chỉ tầm nẹ tầm nông đi xung cung tế. Tạm cặp bất xe mòn đi cực dông mình cua đừng lại đây. Né. Phụ màu nữ kê ta à hàm bón cổ chênh bốc lăng đấy khốn nông ca mư bánh hà là hàm bón đưa cơ bánh hà chẳng tế. Chính vì bắt để dân trời kích thát dân trời kích thát tiết đó sai mình. Cả nát vì bắt để ra như thông cả lớn. Vì bắt bậc cơ của cả lãng. Vì bắt cửa xa của cả lãng. Vì bắt xong cung của luân dương của cả lãng. Chẳng thêm mạch. Đang bây đọc xa rai. Cùng ai miên vì bắt đọc xong cung. Cùng ai miên vì bắt đọc cửa xa. Tôi là tầy dương đọc xa rai. Để luân dương pra tam vị thi đó. Đang bây đọc xa rai bầm nôn lý ảnh bà. Nếu kì chỉ bánh hát đại dương thật kết. Đại dương thật kết. Chẳng cả ta đi xong khai mà phát. Để khi nông dục xong mày. Xong thì đẹp đi. Mà nó kì dư tha ai tại mà nó miên xong bởi đẹp miên phía bởi há kì chặt tục thà nẹ miên đây. À nếu đôi chung chẳng làm gì ta. Mình trây rưu bật cả sai. Né, mình trây gà lực môn nè. Nẹ cả sai lực môn chân. Bà chuyên mà tô tờ dô bò ra miên nè. Kì ai mà mớn mẹ chạy sang. Bất nẹ khá chuyên lan tới kì ai đọc gì hết. Chẳng mà chú ơi mà nếu xong bây giờ nè ai lưới nó cũng chạp ra mưu chẳng ta. Kì mơ lơ mơ khá rộng. Khi ăn mơ sạch chìa. Khi ăn mơ sạch chìa mà nụ tế. Khi mơ sạch bó hành cả. Chẳng bằng thuốc ai mà nụ tiếng. Ơ. Kịp. Nhá. Kịp. Đồng lấy vì mẹ nơi lơ xong bởi đẹp tiếng. Ơ năng tế. Đồng lấy không. Vì nơi lơ ấy. Nếu như mơ bởi thiên Facebook. Bẹ ta ai dưới mũi. Đấy. Đấy. Bạn ai dưới nước bởi xanh chỉ lụa bàn hộp liên. Đồng lấy bởi ai dưới. Bạn ai dưới nước mũi buôn đọc như là bẹ nào. Đấy. Đội biên ghế đấy có bẹn như là ca thọc thọc chứ. Né. À với đi xong khát bằng phót như tử kết thái tầm lấy. Xong cùng những việc đá đó. Xong bởi đẹp đi dùng. Phiếp hư hà. Phiếp xong bài chào chài. Rồi biếp ọt cha cả là hơi. Bao vì ca là ứng chứng à. Ta dừng thầy tử mệnh. Dương mình mình ca. Dương mình ca. Bấm nó là. Chẳng bấm nó là bằng ca thì thầy. Đã xây lời kể. Do mà thư phía bữa hả? Do mà thư phía rô xí. Đói khám nguyên vị trí chú vẹn. Nâng ạ chíp cho bà lốt từ rô xí. Chẳng bà sân chỉ dừng miễn bánh hạ phần này. Hẹn anh mới thốt. Chẳng bà khi áo dưng. Môn nâng chạp bà đá ông rô xí.
kì ao dương riêng chủng niên mùi tiết kì hai tay chủng niên hề rành mật thốt men chủng niên kẻ nẹ nấy chủng niên hề rành mật thốt cứ khúc khốn từ lưu bà bọn kẻ nẹ nấy từ lưu bà chi xam từng ơ nâng biếp trai vi chỉ đạo cho hết mấy bạn kì ao dương riêng miên chủng niên hề rành mật thốt chủng niên hề rành mật thốt cứ tiện tơ tới nâng chủng nấu hay nâng chủng này từ miên phai nạc ca chủng nấu từ miên phai nạc ca chủng này phải cả chủng nấu bán mà bị nè bán mà bị lùi toát luôn bán lùi mà bị cả chỗ ruộng phía hơn bán mà bị cả cầm chày kế cầm chày chạy tranh dịch bay tiết cầm chày từ nia kia chọn cá prắc nâng chày mật phe thò mà đà chân cầm chày đang ăn nó để dưỡng đạm mà rồi gì nữa nghe dưỡng trời miên phải là cá chủng nấu bị bập bùng nè chúng nó nâng vì miễn xa mặt tờ, miễn tờ là dạng thiếp mỗi chúng này. Chúng nó nâng chúng này. Thầy miễn phải là cái chúng nó. Mà bị bảo phục nâng là. Bảo phục tỏa luôn, bảo phục hình ảnh thổ đạc. Tôn rưu bảo phục, cầm chay rưu bảo phục từ địa kia dân thật dễ. Hai bạn dân kích. Né? Kích từ lấy cái chúng này. Chúng này là bắt bắt cả. Chúng này là cái cái rất bà. Chúng này là bốn. Chúng này là tiếp xa. Chúng này tôi là cá bạc, nhưng kết chúng này tôi là dạp hiếp ní ở bạn. Bây giờ chúng bạn kết bị chúng nấu lưng chúng này, dương miên bánh. Chẳng thoa mà đá, cả này chẳng chẳng rốc xì ấy mối, trời phước phai nạc cá, bên này chúng cảm mối. Cả làng bí rồi viên chúng nấu lại miên hay nâng chúng này. Nóng chúng nấu lại chỉ trọp rồi bỏ dương miên trọp sạc cam, nâng trọp ạ sạc cam. Chẳng bà dương phước phai nạc cá, chúng này thật bọc mơn đà lá, dương thư phai nạc cá rứ mùi mơn đà lá, dương bạc hàng mối o lùi mà mơn đà lá. Hãy lưu dương miễn mà mơn đó là bế là dương mình toàn tầm nào ca nâng à bọn con không mua dừng ở trừ rốt bò lê sốc chật chuộp ca prác nơi bế đầy dương miễn là tập hiệp đó nơi bế đầy dương miễn là tập hiệp đó chứng dương miễn mà mơn được xây kê phải ám bọn kì áo vậy bắt nơi bế đầy miễn phàn ca đừng hào dự prác lại tư chí chùm nai ơ mà mơn hỏi bằng đắc rốt các xây kê bì tình nia kia bì ấy nâng vì nó mà dân chuộp nơi lẹ khăn chuộp nơi phía bà vô bì kà nghĩa đó thầy kết rừng rô prạc dù mà trô trúng sẽ cầm phía dưỡng ở đà chẳng kìa ai dân kết tha chùm nô bàn phía bà vô ná chùm nay là việc mách ruộm tiếng bôn ruộm tiếng ca prạc ruộm tiếng ấy dân kết ớ dân rộp mà nếu bây đây dân chùm nay chứ sao ca chùm nay là việc mách chẳng bàn đây tha trời tìm mối trời tầm miễn phản đặc cá khăn ông ca phương ạ chi vực cầm khăn ông ca phương một là bò mối đại dương bằng cả lại trong khi mối khi ngày nay chúng mối đừng phật đấy bàn nghĩa mà lụa trời nhiệt ọ giang là ó hỏi lụa lán đừng phương đàm tuần ni đàm bấy tinh score tinh e do mà lụa này chui đôi chỉ chui đá mình miễn tìm sao lỡ khi trăng chìm khi lỡ cá chui chập thưa ai không mua chơi rồi xin cá chui chập mình men cái thế anh ở ban từ khô sna cầm hôn mới chết men tê nhắc tới riêng thua mà đa phần tài công bình cho cá chui chập liên lâm năng ai chi và cam rồi bỏ kì tế bởi chân liên lâm này cá chui chập á liên lâm năng cá chui chập chỉ riêng rồi bỏ chuyện tư phù đi chỉ riêng cua sa dương đại thức đó sai chẳng phải là cái gì mà cảm thấy cái con trâu nhầm cái con trâu nhầm khi nhà trôi mà cần mình nhầm khi nhà ban sầm ra cho lúc anh mình xong chia mình đứt mình xong chia nhà prai mình xong chia pay nhà quan đấy để cho anh sli kê là hỗ trợ cái ăn lụa ấy bán từ lụa trời nhiệt ban sầm ra nhà thầy chăm chẳng nhà cái tha trời nhiệt đang ăn tháo à cua sa bọc nhầm từ từ sa mà đom đom tinh thể nhiệt tinh bỏ mà đây tinh lược pì pì cả lỗ ấy pì ba miên lôi tinh mà đom đập cả lỗ tại lấy tinh đam mặc lô nó sân của bạn viết thay lại viết miên tầm lại không ai những si pho si pho si tẩy nghiệt si tẩy cha nữa thanh ca nó tới thanh ca tí pi kỳ điệp trăm triêm lôi nè pê đây là đời prang ca lãng tinh score rồi bỏ phải chi chun giờ bỏ mô có đông score giờ mình lụa sắp tới trưng thanh ca khi nhóm châu rôm chui khi nhóm cầm nịch này khi nhóm châu rôm chui khi nhóm chùm nốt này cái ca tìm sạc dô kết nếp dương để bà, dô kê chú mua đại dương để bà kê chú mua khu mùi áp toàn khâu tê chú mua khu mùi cầm bông tay là bây là bà nhìn khu nông bà bọn
chạy chạy cùng nứt áo với chùm miên đang chùm đinh với chùm miên đói xa ca xong rạch chất không khó tê mình mến đói xa ca xong rạch chất khó về nó và dừng phương khó dừng khinh là tập hợp chờ lo và dừng đất tới dừng ạch kia với viên nâng rồi lượt tiên dừng đất tới và dừng đất nâng khóng xóa lưu xóa lưu lượt dừng tự rộp cạp băng chắc không có miên khó nạ con không có miên khó nạ bánh tay ở lưới khi cầm phong tay chùm nắp ở rõm chắp thay dưỡng một tư cả lấy nát từ tìm xa ở khẳng năng kì dưỡng ta nè nó ngoại trên nè chắc bánh đi ta bê khá là chi vật rồi bỏ dưỡng khai tư chi vật này rôn cụ nè đập tư của sân tầm miền mình khói em bì nè khinh kì lung tắc luôn áp cho hai tắc từ lốt chui nè lung tắc lung ngọp luôn anh nè đây sao ấy luôn áp cho hai tắc phẩm chẳng ta chui ghê chẳng nơi sự ngập sinh yến là ở pê khá làm bạch liệt tù giá pê khá làm bạch mưu Facebook ấy. Mưu cảm ơn này tí đây lúc ọ mưu tả lê chứ nế nẹ nà mò ạ cỡ chạy bàn cháu là chào bà rua tới tám sơ lập bạc luôn dưỡng cũng bạc tất chất bà nào vậy đây dòng khăn cứ chi bầm nó là dân tiện tôn hà sập mơ nâng tay lùi nâng mên ấy bồ mên nâng việc cắt tại là cả ta trai cho bà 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 hay cả ta mình trai cho bà bà rương ra là lôi đại kịch xây nâng dừng chạy màu á dừng chạy màu á chia là bà môi đại rút cho bốn bí rốt thua ai rốt bắt bóng bốn nế thua ai bắt rốt lượng lý cả sinh còn miền bà nó chanh bí dần kìm từ chạy chân đó con chi nẹ lụa nôm lại chơi tam lời khăn nào ta bạn có chạy cướp cơm chấm nồi rồi bọc quạt chấm nồi vào màn xem đẹp luôn chấm nồi vào màn xem đẹp luôn đẹp sẵn đầy hộp chốc chấm nồi màn xem đẹp vào màn xem đẹp liên sâu vào màn xem đẹp tầm nẹt tầm nong trâu điên đẹp chỉ mũi này đẹp thế chứng à với chẳng ai chụp chỉ nên chứng tầm khăn mà bớt trai tầm miền phai nà cá hề rành được thục muối phai nà cá à chỉ việc cam rồi bỏ dưỡng muối muối cứ thấy tại lũ bạn bảy mươi chín đi nên khai chỉ chỉ đang tuân đạo bị sệt rồi bọc muối, xong ráp chui ai muối thưa ai chi vật cắm tinh score rồi mồi tinh score chỉ chốn do mà luôn nơi không nông pin, muối nên khai từ chi mà hai sệt, muối bật bịch bên này đòi mình đằng luôn. Lục chọn Paul cả tí ba này gì thay trẻ chín nhẹ mà hai sệt thấy tí muối lười lục, không nông sát tàu tí đập bầm buôn rồi bọc rằng, quạt miên lôi xong ráp phải mùi rồi phía rồi tới mà đúng mà nẻ quát mình phải thế quát sắc chất do lưu rồi bỏ quát bánh trái tới con để trên mùi rồi nẻ hào dục phát mà nẻ mùi riêng từ quát khai tới chi nẻ miền vì khôi mùi nâng mùi đối với đến bộ phê nhăng chẳng thưa phong ngon để lọ chụp chạy bán phải chẳng chụp bọc sẽ bọc là bị khôi sẽ bọc là bị nơi không có thể thở gây cả rồi bị cho lòng cạn để chú sân cái gì mùi bằng hai nhằm bị phai nạc ca nâng chút tất xa ạ chi vật cảm mấy đòi cho lưu khuyến ca nghề rế khuyến phát đau tên lưu cả ta xong về rế nâng phiếp ẩm mát mùi nâng chạp bàn phiếp chục chi phiếp chục chi vì nâng cái là ngài khuyến xua này nà mùi này bằng chú chắc thì nhóm của tình đẩy nhiệt khuyến đây ta nế cổ xa câu nhóm tình phía nhà mà ở tình thì khuyến đây ta chứng bạn đi ra vì ăn những khâu ấy phải là cá nè trái cất mua cho mình hiện mà nó step by step à vậy giờ ngay giờ cất khâu vừa khâu hai bất bị trao miếng để cá xong vo xong cùng cầm ao ấy chặt thân nặng hai phát đau nửa phát mặt cầm nịch bấm bắt được phíp cái anh ăn còn nuốt rồi bỏ dương đẩy thua lọt tại cái anh ăn thua lọt nuốt nữa mà cho nâng chi mà nuốt để miếng sẽ tệ bằng nhá chia nè ai thôi đồng nai chỉ vứt prokop để phim chụp chứ chương bà dương miên bẩm nọ dương môn đang tẹt toàn là bẩm nọ tí mũi trời miên phai nạc cá chỉ tí pí trời miên phai nạc cá chủng nối chủng nai đại dương nhom kích mà nhăng trời miên phai nạc cá chủng nối chủng nai để trầm trầm chủng nối bị bộc bộc nà chủng nối bị đàm tuấn con anh chủng nối bị chơi ghê chủng nối bị phi hôn chúng nó bị lụa phía ôn thì kết mặt động mà hay chúng nó thì sao ta chụp vẽ bầm nồi bộ bác luôn anh chụp vẽ bầm nồi lên chụp vẽ khay đám bầu chúng này bác bầm nồi xây ghế chụp vẽ cà prá chụp vẽ sừng cún kì chụp vẽ nâng đám tuần kì chứ
với đây sống khăn bằng phút. À với đây sống khăn bằng phút. Viên tiên nhớ ca chụp chụp nốt bị phụ hộp nè. Miên lươi mà chọc hỏi bạn dừng kết tờ ca chụp này. Chụp nốt lưng chụp này hãy bạn dừng kết tham múc rồi bó đại dương bằng ca chụp mô huyến nữa nghe. Tờ múc rồi bó ấy. Đại dương ách tờ rộp xì bạc. Dương chong rộp xì đôi kia nẹ miên nẹ miên nẹ ông nhà thằng ơn thằng rộp xì mấy. Chong rộp xì đôi nẹ lên lên nhà vật ra lụa đầy rộp bọn rộp mơ này ta. Nẹ ai thơ bán đấy. Lụa đôi nhẹ ông nhà ông piu thứ bán đây ọt bản thế quạt cổ chênh bị đầy mà đồng tội đây tái quạt chê sần sầm quạt chê pra chê vị thi xa khúc cường chê vị thi xa đặc nòm chê vị thi xa vùng vơ sơ việp ca nì ca thơm thi xa ở miền trở rõ nì phép chúc chê chê quạt chúc chê quạt thua chi vật là bỏ quạt căn đầy lo và xa hơn chúc chê nâng chi chùm nói đại dương bị xa dương thầy kết tha tình thương mách ai lo ai và xa lại chúng nét đi bấy cắt bần thoi ca chùm này cắt bần thoi ca chùm này nếu cắt bần thoi giống mấy bà dương miên phai là ca chi bị cảm tự hỏi cái ca khá là mình chăm bạch công chùm này vì chùm này vì bị bác bọn đó bỏ bọn khai sắp lô kì hỏi là bỏ bọn trở rõ này rành thổ dương chẳng cắt bần thoi ca chùm này tiền để thu lập nơi công cái đâu tới nơi tiền thu mà đa tiền là quen tiền ấy chẳng tới cho nay chỉ vật dương ai lò đó cái thì cho mua nơi và gặp đại số phận là phiền chẳng tới mặt số bài gì thu lập thứ lạ tầm nếp này thu lập chi lan tầm nếp đâu mà lan nó ai để thu ta đặt cũng đại chẳng cắt bằng thoi chùm này đi cứ chỉ mặt số bài muối bằng thoi bầm nồi ba mình chẳng tới dương mình chuột bầm nồi tác bánh ham bầm nồi viên đường cái lần nãy dương đường chạm đến gì nông pi cái chúng nó thì muốn cứ tiện to tận năng ấy, còn mà ao, còn học cái là đợt đài đợt đài, đòi xa à, cái chùm này rồi bao dương nữa, thua dương chuột còn học này bầm nọ, chùm này dù tất lịch kính, tràn tới, là chắp đam nghĩa mơ mà pa chùm này, chung, sẹt bạch, chung sẹt bạch, riêng từ kết tha, còn ao còn học năng việc cái là đợt đài đợt đài, còn học năng cái là trẻ mấy bạn hai còn học năng cái là à lấy gì chị nhóm tinh lan cái mũi vô mà chi rí cơ nhóm xây lưới cái mà mới được là cá prắc bay về rồi chẳng cho chẳng chấm vô từ Rossi chấm ăn gì em pi tắc ấy chấm gì thà mà mới đi bán bao nhiêu Rossi Rossi nhưng Rossi tới ăn chục chi tê ăn chục chi tê ăn chục chi tê hai nhà khan cũng dừng tới chợ đo bầm nồi cái bay rồi không mà khá đo rồi đây sai đây sai bên lúc dừng nơi miền smart viết vừa đây thầm mà mến chân ri ri từ đâu mà phe từ đâu mà phe xong chạy kia mà mến pram pon mau à nông ta mà mến bèm pon là cá pram phi rồi chân cho mà mến mà xong kế xong cá prạ bay rồi nơi xóa 4,000 hãy tìm xong cả bà nó đó bê là dương ở xí ớ tiết chạp đám chạy ghế bì mơn là chụp cả bà pram phía rồi đọc phía rồi vì chết ta lãng tay lãng tay lãng tay phong tay phong tay trong cái rõi khai lãi thì chỉ chọn cả bà sẽ nhé sái chụp bầm nó đốt nhìn cái nhông chân để gọt vừa nó nhầm sẽ đập tới cái bài bình chân chạy ta phong tay phong tay phong tay ở bàn kích xong cầm ho nó bị phong tới phong tới phong tới đám từ chị cá cá từ từ chị đám bánh há cá là đó bánh há cá lớn bờ miền phong đầy miền tiếc lụa tư khi nhóm phong ạ à, chơi cái đạn phong đầy phong ạ à. Nơi từ kia còn riêng còn hay đấy hãy đây mà mình chịu xuôi lụa ná phải chạm làn cái đại cro đòn bản năng à hay không, mình cua na năng để gì chỉ xa thì nào đăng thế, pru túc làm bạ rồi bao dương, mình men chỉ túc làm bạ rồi bao kia thế, vị trí mình túc rồi bao dương để tới đó sai tới rồi cho lẽ thua mức sơn nam nhìn nhầm, mau ní xong bay tại câu ấp đăng đặt trong không miên lôi phong, ấp đăng ở bên miên lôi gì, lướt lên để chư tới mạng vt tới papa tới tới pet chẳng nhầm cho lùi phía tiên một mắt
tập anh nâng tam bất mai về chân đại cho lại pi để ở với chùm đó pro khương mặt bàn thưa ai tê không ngồi dạ pi bằng màn chân nam trong cày ní xong bây tầm mốc rồi bỏ trong cuộc kỳ plom vô đây tại khi mình đại chụp chập tại vì sao đây là pi để dừng chặt tới dừng chui tới dừng chuốc nâng bầm nón này bầm nón về chuột chân hai bầm nón sừng cùng anh chắc là ca trai tới vì lần tới ca tới gì đam tới gì cá dương âm minh là tập hiệp dương chập đam pra mặt siêu bài xì đòi tắc cầm má cứ đây xa bánh hà tiền hoạt chân chung nách đầy dương ai chân cái ban dương tại thương mấy bầm nó lên chỉ vật rồi bỏ gì con bằng cái này cao chung này muối đen cái lan này dương ọt đần dư tới dương chua nó cầm hôn đi hay là chua bằng nâng á đọ hợp tránh đi hư hà miên lan chi tùm nơ bẹ rồi bỏ tùm nơ bà tu sạp đầy tùm nơ nè cắt bằng thói bê khá bà tu sạp chân tới nhưng bà tu sạp chân tới nè vừa ọt miên internet ấy thế mà để dây lưu đôi khi nếp bà tập môi thế còn bằng hai như thế anh miên iPhone môi đa bà để dừng lụa chẳng cả kiếp xong cắt lời chất là bà dừng cài lại vì nó bà dừng miên bị bắt lời chất cả nó bị bắt lời chất ở nâng ai kìa ai chung mua thác cá bị bạc chất nếu bê bị bạc chất kìa nôm tật thôi ấy của chết tật tư chưa kê hỏi chỗ từ khăn ông xin nà để vô ạc cọ rồi bỏ kê kê bầm phần dưỡng nằm bây bì chìa bầy phiếp kê kê bầm phần dưỡng nằm bây bầm pinh xì kê đầy sụp bẩn rồi bỏ kê nế nó đây em bố nó nở ra màu đạt ở miền Elon Musk miền Bill Gates miền Steve Jobs miền Mark Zuckerberg ấy chị đám lắm cứ sao tại sao làm tranh bị tàu tới đã khai kí và xong và chia bây giờ phiệp kí rồi xong credit rồi bảo kê nè chân cái ta đây xong khăn làm hot cùng ai cùng họ nâng cái là anh chơi tại tới tiếp làm tới tu tuột bầm nón đại dương ban chụp bẹ kê bầm nón chặt bạn ấy tham bởi dưỡng cho phép bầm nó kia rốt mà chú bay nó sẽ ra cho mùi kia bình tích mà đâu mình tích mà đâu hỏi ồ chứ đó mà dưỡng chạm chắc bạn ấy tham dưỡng tao vì thi đó sẽ ra bầm nó lên vì thi nè nâng ạ bà vì thi nè đã mấy đó sẽ ra bầm nó bàn cho cha bình thoi ca bà cho cha không có cả bóng tầm lầy tái mình mến chứa mà chú bay đã mấy tự bắt thật chất tự banh xùm lập luôn đi hỏi có mình mẹ chỉ ca thưa là riêng trong sinh này dù bao mà tệ mất hẹn luôn anh là bây giờ kì ai lưu yên đây nhắc là tập bao mà tệ luôn ảnh bao mà tệ mà hạt chuẩn chật tật đó bị khát lăng vật vô tiêm tia rộng đây cả đá mà lúc bình nghe nó mới tiêm tia đây cả đá rồi nạc khâu nạc tớ rốt khơi nhạc đây cả đá tê rốt khơi nhạc đây cả đá tê chính chỉ vứt nơi khi nông sầm mờ đập phum nâng đầm nai nơi chỉ vứt nấy dương trời kết tha trời thưa rằng mấy ai dân bản từ tôi nơi ẩm bơ là ó khi nông đầm nai nơi chỉ vứt rồi bao nhiêu nơi dương trời kết tai dương đại trời thưa mấy đầm bay ở luôn rồi bao nhiêu miền đầm nai chân dương trời đâu mày trời cắt bàn thoi bầm nó rồi bao nhiêu nữa trời tu toát ở kia ó ta mà chịu bài này ta mà chịu bài là bằng tiền này là tây tây chơi rồi bao đại miền ca bạ thảo tại sao à cao bạc thay nâng ở đây hỏi tốt và đồng hỏi bác mặt sụp bài nông ca thôi luôn này khá lại tới chứ mà chắc chi và cam và có đầy sắc cả đàn ông bồn miễn tiền chùm nến miễn tiền khiếp chi nè đất nông miễn tiền tiếp của sao này ca thú ai đồng nào ca này ca tôi là tập hỏi mỗi khi nhông bốn khi nhông bí nẹ đây bộ bồn sức tài nẹ miễn chùm nến sẽ vậy dốc chùm nín nhưng mập ơ dốc mà siêu bay nhưng mập ra dốc cả chứ chắp mập và bích bình nén nhưng mập ra cùng tranh xa cùng to và có mình đi ra thằng ngon hai đâu mà siêu bay đọc sai chứ mũi nhưng mà cha bầm nón tay bà chân ao dương và mũi bón ai bày bón là nâng sức tập trung đồng bánh hạt chú bắp và chơi khi ấy tập đăng từ lá cà tới viên đường tranh tranh hạt phò máu chỉ phò tang máu ấy nè bảo miên đã sai cái lấy nha khá rồi xe ly môi mà xong cả ăn từ lá cung bị thế nào đất nò mà rụng lia à con ban đó men tập đăng
khuôn anh sai thuần nê đăng rung lý cách sân này nha đại dương bàn phơ chủ mùi kì ai khá lai tới dưới rừng xì vương tặng ọt tới hai rốt mà chú bài xong kì tới hai rốt mật phía đây là ọ mà phơ đồng nà ca chủ mùi dương tới dương này chụp chì khi nhóm chùi bà trai ca khi nhóm chùi chìa mặt chú bài chìa bởi bao nhiêu cầm nít khi nhóm bàn trung chùi tại bộ kết đặt sắp nà con đi bà con đi bàn này dì bà phía thôi ai khôi kê chú mùa bộ khi nhóm mình này dì khi mà bạn về khi chúng một khối tế xa bỏ ra miễn kết chẳng ở dưỡng bập lưu ta chẳng những cần tài năng xong khăn bằng phót thưa giang mạnh cái đó tụ toát bằng nó là ở chúng nói mới tiêu tiêu bằng mối bằng thoi bằng nó là ở tiêu bằng phần bằng rừng là chi với căn đang tìm xa lại bằng rừng vì là tay thứ ấy ở đây sẽ bán chất là khi mơ tới ta lụa lên từ lụa cô xí ấy tại lụa tiết của ạc khóc đáy vô mà lụa lưu cả lãnh khuôn mến vô tại lụa nơi cả lãnh tí tăng thì thế vì nó mà ai nè đào tây nắng chạp cầm hóa tây để không mùi giấy nó ạc đắng ạ mùi ọc nhà nó quạt phước bón thư tiên chớ nè mùi giấy thầy ấu nó quạt phước bón thư tiên chớ nè quạt trong phước bón bánh đáy bón khá là vì nó mà ở dường tại càng cụ mà hắn đà rái đáy mình đang khuôn chưa đấy chưa bón đấy đại khi mai dương thạ cầm châm cầm bớ nè bị cái làm gì chứ nghe, bị gì chứ, chẳng những từ kết tha mặt chụp bài này chẳng ai chui cái lưng chụp bài, dừng rong mặt chụp bài đó, chẳng phải mặt chụp bài, cái chụp bẹ lười dương mày này, dương chụp bẹ lười cái bỏ học Facebook chơi dương mày này, trời dương từ tua học trời chụp bua cái khăn ông ca chụp bẹ lười cái dương song kì, tái complete thằng này anh bỏ ra hai cái dương lên Facebook chơi sao thế ná, dương từ phần vía bị cá bỏ ra cái viên miên tu pro mình toàn này và chè cái này môi để chấm á bắt là mơ cả là chấm cho bắp viên miên chuẩn lo miên bảo hao miên chuẩn nuôi chuối kia giờ không môi để cho chia xa thì là nặng bằng hang Facebook tha dương chè mẹ anh tha mình men chỉ nè anh chia propon cho tha thì cả tha thế nè anh bằng cá rừng ra bằng plan kia chúng dương dương có đăng viên có đăng viên mình ở cho bằng pro mình toàn dương cho tập sĩ vừa lên dương chụp bẹ lùi vía bề na dương song dương miên dương song phần đại vi mua bằng cảnh chụp mua dương vía mến bằng khối tuần kê tự vừa đã dương vía khối kê chụp mua dương à kê chụp mua mình nghe những tình nhé vì mình nghe những tình nhé hai mấy trăm tham mình nghe những tình chắc mà nên phải đăng với bánh tăng trong miền riêng ra đã cầm tòa phần đó là cầm nhật về sống tu này đang chỗ là cả nịt tịch bị bỏ cho nào kế bắt đăng con trai trong thọt thọt kế mình bắt đăng rồi con trai dưỡng thọt kế do mà bắt đăng thay dưỡng ban Kusna bị bắt chân áo dưỡng mình tốt đại sao dưỡng để gì để chỉ muốn được phụ ông bắt chân áo bắt tay dưỡng xua thay này anh ban ấy ẩm nan thay này đang cục bông gì nít đại sao camera nít chúng nuôi thọt chân bàn này thay dưỡng mình chọn cho bà môi tiết dưỡng nuôi thọt mình miên cả ăn nhà mình tụ bụi đà chẳng tụ khóc nè tụ nè dê cho mỗi ông một chân áo đọc liên ấy bà nà tụ lùi thọt đây mà mình cả nhận phê liền khát đọc liền chẳng chấp bắp bia ban tờ xe chui không mùi chở nè không mùi tờ kịch chẳng ở vậy tầng ọt trời bằng rừng ngài chi vật cầm trời miếng phai nà ca chi vật cầm rốt mà nước đây bà ca chui kịch dương không mùi thư trời mà rốt lùa trời cả lắc tờ lê xa mong á phải ca chịu cam nâng á mong á mình xưa nâng lụa sko thân áp mà cái bông sư cái bông chân năng vô lối á tại sao ấy kì sở lãnh kì ở nất đau ý kì chung hộp bỏ chuyện tới miền phải ca không mùi miền tìm xa rồi cháy miền Facebook cây sập mơ nè lỡ đó mà liên nè ấy nâng hai cứ chỉ tìm xa nung tại gõ ná tiết hãy qua nằm màu riêng tình tích tới bần thoi bị bịa để thu lọt lên sao à phía cũng ai lương nâng khá lái tới chìa biết bà mát này là tây này khá nông bà bốn ổn lại bà bốn bần đá anh xung cung biết khá lái dân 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 phương anh trở lại nà ổ chá bần đá tạm vật dân khó sọ tại sao mà dân khó tại sao dân kích luôn anh mình bàn đặt đó vì thưa ai khá dân khó thưa ai dân miên cũng học thưa ai kia chắp đau dừng bạn. Chứ mà này thầy thương mấy bằng rừng ạ chi và cảm nhớ
à chi và cam say để hai thà chi và cam cứ à chi và bao dương đại dương thầy phượng cua sát đôi gì thua lụa đầy lấu bình nết bừa làm với ta cua tầng bàn ót bầm tầng bán bạch phượng và lấy lưỡi sâu phanh cá trắng tinh score lụa lán tinh score trời tại sống cá ăn được cua pì nè đầy chục bé sông dược tại đại mà nay chụp dược cà prạ tây hay rớt một chút bài song mà mình chẳng lúc đang nhầm đo từ lá cá của đang tây nhầm chưa đo từ lá cá mưa mưa mùi mưa côn gì nhưng lại liền những kê của mình phạt buồn liền đây nhé kỳ kết đây vì miền à bà mà này tôi nâng bà à tệ bà mà này tôi xưa là hốt đã ăn miền cá tiết ăn vô mà cắt tiết hay máu nó tụt vào nè nè nơi khăn bằng ai bị chân chân đang ở đây cái xây lưới á miền bẩn li miền bể âm mà chỉ khăn bằng ai ấy máu đi nhầm chưa rí ạt hiền từ mốc ấy ạt hiền mong pro hai đây mà nè cái bao con đấy chạm mờ mà đứng lên cạn lăng từ mày tiết cạn lăng mày tiết chắc mà siêu bay để dân thể cái tay bằng rừng ấy tới bằng rừng ai chi và cam mà bỏ chứ bằng ca tìm xá bị tôi tới thầm step by step mỗi chùm hiến muốn đo mỗi chùm hiến đo ruột nơi prakop đại phi bình dị chùm mũi đường côn chùm mũi đường đấy lên trước đăng nè đặt tay đăng thà anh thương mấy ngày nay rồi lui ở hồ châu ca lai lũ mãi trăm là lai đấy không mũi còn là lai hai nước phơi tại vì là bus lấy đấy của cái tê thì chui tính nè miền côn cái chế anh chùm mẹ tại trăm lượt có bán đấy mấy đất nón mê cửa xa rưu mê xong cung nà cả đảo ấy. Kê mến thử thưa ca nhé mình để anh tê chết prai nè đập tê ở chùa dương bàn dương chục chì nè chục chì đừng ơ cư chì nè đôi chì nè riêp đôi chì mẹ tơ ông sai nè đầy chì nè riêp vi tì ca này sẽ là bạn chân nà tu ai nà tu rô nà tu cái tốt nà tu cái thẻ nà tu cái chê nà tu cái váy vì miền này không nóng tổng rung để cả thứ rồi bởi vì chẳng à với được những ai thứ này kịp chụp chế những thể kích miền thay này cả à chỉ được cảm nhớ những thứ à chỉ được cảm nhớ prokop đây sắc cả đàn pull này cả thứ tiếp xa chẳng những thứ tiếp xa mới lo ai lấy đi khiêm đừng khi diêm đừng chạm đam này dây làng vinh này à với được trong bàn gì bị lực môn đập bay thơm xì xa chụp chế tại thứ mấy khi ông chỉ kêu bằng riêng ở bàn tay ăn hoạt tiếp xa thế tại khiom ai chul đằng âm pi tris day nằng ca pratibat tiệp sa đời sáng khiom thua lót chlon cắt nề ca parachi hận hỏi cái lò máu na côn côn nè chẳng miên ai được khiom tự phỉ riêng ai được khiom tự phỉ về tự khai nằm ca gì chẳng mà đi ra cá bằng riêng ai chi và cam tiệp sa đi trời phu lại sa chỉ thứ mấy rớt một con đại miên cầm nết với chùm miên đây chùm mùi gì tại cấm thưa ấy cấm che anh đã một kì cả che anh một kì và giặt kì ai bìm bìm anh pro đã cút kì thưa ấy từng cấm ao chỉ mới khơi dương bên đông tây từ miền son tập tiếp bàn này đã anh chỉ chịu vật sạt tiền á anh miền phan cả chục lót không có cả đọc luôn rồi áo ấy đây sầm khăn chỉ nâng tiết bờ phẩm man chụp lên chẳng ót phơi mình chụp gì rớt ca nghe thưa cài màu chui kì giúp lăng thưa ca nghe kì nè đôi nhà sơ lập bạc giang nè thế giúp lăng thì chuyên ngày lăng thưa ca nâng cơ xuống thoa mặt đã chẳng à với đây xong khăn bằng phót dưỡng tình kết miễn tài ca chi chạp bằng nó đại thưa ở dưỡng miễn ca phá lập đô tờ rộp rương lọ chắc bạn đi làm ấy đôi chiến chắc đôi khi nhắm cái nhắm tới điện con toa cái thuốc bắp á cái ao xi bay ba ba cái lốt đom cái ao đá viên nữa á thôi đúng không phần tài không chất khăn kêu á phần cài để điện cho bạn ao đồng lại thả với để kêu ban bằng vật này cứ thôi chất dương ai lại từ chuyện đại thể thôi chất dương ai được viên rồi này không nông sản mò được phù không nông đồng này này chỉ biết được bao nhiêu chẳng đảm bấy túc tư liệt hiệp lực lượng bỏ dưỡng cái gì đừng hãy thả bầm nó rồi bỏ dưỡng thật thật mấy chẳng dừng ai dối lấy với đẹp trong bàn này gì mà sắp lưu mà dùm lý má sư ta sẽ thấy chứ bầm nó bỏ dưỡng ở trên đó vì nâng ca tây chưa bị bạc lệ chật
ការណាវាបង្កើតទៅជាវិបត្តិផ្លូវចិត្តនាំឲ្យយើងធ្វើការសម្រេចឬផែនការដឹកនាំគ្រប់គ្រងទាំងឡាយភ្លូបាននេថារទីមិនច្បាស់លាស់ធ្វើឲ្យយើងជួបនៅរឿងរ៉ាវនៃការបរាជ័យនេះជាហេតុជាផលដែលបងប្អូនកូនក្មួយត្រូវយល់ត្រូវដឹងថាទៅធ្វើម៉េចឲ្យជោគជ័យគួររៀនពីអ្នកណាគួរស្ដាប់ពីអ្នកណាគួរអនុវត្តអ្វីដែលជោគជ័យ ខ្ញុំតិចទៀតខ្ញុំនឹងរៀបចំមេរៀននៅផ្ទះហ្នឹងអង្គុយបិទទ្វារផ្ទះហ្នឹងថតយ៉ាងហ្នឹងណាថតដាក់ការដាក់អីយ៉ាងបង្រៀនយ៉ាងហ្នឹងប្រហោះដាក់ YouTube ដែលវាយឈ្មោះជាចម្រើនPhD ទៅឃើញហើយPhD ខ្ញុំមិនចង់ដាក់ទេដោយសារជាចម្រើនវាច្រើនពេកខ្ញុំគ្រាន់តែដាក់ទៅខ្ញុំមិនបានចាត់ខ្លួនឯងជាបណ្ឌិតជាអ្នកចេះជាអ្នកអស្ចារ្យទេអ្នកតែចាំថាកាន់តែខ្លាយទៅជាបណ្ឌិតនឹងចេះតែមួយជ្រុងតូចនៃបញ្ហាសង្គមនៃការស្រាវជ្រាវប៉ុណ្ណោះអញ្ចឹងអ្វីដែលសំខាន់បំផុតផ្ដើមចេញពីទ្រឹស្ដីនៃចំណេះដឹងទៅកាន់ភាពធ្វើនឹង លំនឹងនៃការជោគជ័យបាទខ្ញុំមិនដឹងថាបងប្អូនកូនគួយគិតយ៉ាងម៉េចទេតែថ្ងៃនេះអរគុណបានអ្នកដែលចូលមករៀនមេរៀននេះបានជាង២០០នាក់៣០០នាក់២០០នាក់៣០០នាក់សង្ឃឹមថាវាខ្លាយទៅជាអនុសាសន៍គតិបណ្ឌិតឬគំនិតដែលធ្វើឲ្យបងប្អូនកូនគួយត្រេះរីពិចារណាថាពាក្យបំណុលជាស្អីបំណុលខ្លួនយើងបំណុលគ្រួសារបំណុលសង្គមវាបង្កើតឲ្យយើងមានបំណុលហិរញ្ញវត្ថុ វាបង្កើតឲ្យយើងមានបំណុលសង្គមនិងវាធ្វើឲ្យយើងមានអត្តគតិខ្លួនឯងដោយសារការសម្រេចចិត្តមិនបានល្អមិនបានត្រឹមត្រូវនេះជារឿងដែលយើងត្រូវគិតនេះជារឿងត្រូវគិតអញ្ចឹងឯងខ្ញុំមិនដឹងថាបងប្អូនកូនក្មួយយ៉ាងម៉េចទេអ្នកណាក៏មានវិបត្តិអ្នកណាមានខ្ញុំមានវិបត្តិច្រើនជាងអ្នកផងបើគិតមែនទេអ្នកនិយាយហ្នឹងមើលស្រក់សាច់ស្គមអស់ដោយសារការឈឺ ឈឺបីបុនខែនេះចង់បង្រៀនហ្នឹងគឺថាឈឺហ្មងចាប់ដើមឈឺឥឡូវហ្នឹងចង់ផ្ដល់នៅគំនិតតែយើងមិនតែសម្ដីរបស់យើងមិនគួរឲ្យមានការឈឺចាប់ដល់អ្នកដទៃប៉ុន្តែរឿងខ្លះនិយាយទៅយើងកុំយកទៅដាក់កុំយកខ្លួនទៅដាក់ណាកុំយកខ្លួនទៅដាក់កាលណាបងប្អូនកូនក្មួយយកខ្លួនទៅធៀបនឹងសម្ដីរបស់អ្នកដទៃនិយាយវានាំឲ្យយើងឈឺចាប់តែបើយើងនិយាយល្អនាំឲ្យយើងមានការផ្លាស់ប្ដូរ នៃដំណើរជីវិតរបស់យើងវាងខ្លាយទៅជាជីវិតមួយដែលជោគជ័យណាម្ចាស់បំណុលទាំងឡាយគាត់មកអាងអីប្រហោះ Facebook ប្រហោះ Facebook ប្រឹងគាត់ទៅគាត់បរិហាគេយើងជាពាក់លុយគាត់យើងបំពេញកាតព្វកិច្ចប៉ុន្តែវារអត់បានសម័យ COVID យើងធ្វើម៉េចឡើយខ្ញុំពាក់លុយគេដែរតាមិនតាន់បានសងគេផងឥឡូវនេះគេសុំឲ្យទៅសងគេតែដើមឯងមិនបាច់យកការប្រាក់អីឥឡូវហ្នឹងកំពុងដល់លុយសងគេលុយមិនច្រើនទេ ប៉ុន្តែរបស់វាអត់បានមិនរបស់វាអត់បានខ្ញុំវាអត់មានមុខរបរព្រោះខ្ញុំស៊ីមុខរបរបង្រៀនចុះបើអត់មានសាលាបង្រៀនផងទៅមិនបានលុយចូលមើលបងប្អូនកូនក្មួយណាអញ្ចឹងយើងឃើញថាដើម្បីឲ្យយើងចេញចាក់ចេញពីបំណុលត្រូវតែចេះគ្រប់គ្រងចំណូលចំណាយនិងកាត់បន្ថយចំណាយមិនសមរម្យហើយគ្រប់គ្រង ហើយគ្រប់គ្រងខ្លួនយើងឲ្យបានគេហៅសមាធិធ្វើខ្លួនយើងឲ្យមានសុខភាពទាំងផ្លូវកាយទាំងផ្លូវចិត្តចេះរស់នៅប្រកបដោយភាពរីករាយភាពរីករាយគឺជាតម្រូវការដែលយើងមើលឃើញនៅជុំវិញខ្លួនយើងកុំមើលតែខ្ពស់ហើយកុំមើលទៅឆ្ងាយពេកកាលណាយើងមើលទៅខ្ពស់ពេកយើងនាំឲ្យយើងនឹងមានការជិះចាប់ឥឡូវយើងកំពុងតែជិះកង់ស្រាប់មើលអ្នកជិះម៉ូតូខឹងមិនថ្ងៃណាអាចបានម៉ូតូជិះ ពេលយើងបានម៉ូតូជិះស្រាប់មើលតែអ្នកឃីឡានចុះថ្ងៃណាអាចបានឡានជិះដល់ពេលគេបើកឆាបទៀតខឹងគេហ្មងយីអានេះអាងតែវាអ្នកមានវាចង់បកអញហ្មងឃើញទេដល់ពេលបានឡានមនុស្សយើងចេះតែស្រមៃទៅស្រមៃទៅអត់ចេះចប់ចេះហើយអញ្ចឹងភីពីរីគឺជាការបញ្ចប់ភាពលុនលុនប្រកបដោយមហិច្ឆតាមិនត្រឹមត្រូវគិតថាទៅធ្វើអីគោលដៅយើងធ្វើអីដើម្បីឲ្យដល់អញ្ចឹងដើម្បីដោះស្រាយបំណុលនេះ
toàn tại dương miến phai nè ca chì vực cắm cúp cơm chùm nấu cúp cơm chùm nái cắt bằng thoi ca chai vì ấy đây mình xong hạt xong phót rớt vị thi đọc sài rớt vị thi bầm nấu rồi bỏ kia đầy mập chay lươi nát để thao ca bạc bóng phô ôn chăng chay lươi ghê miến plong miến ai xa tầm tới mẹ chì vực cắm ai in bốc lên mà nhóm ai nâng chui còn thơ bóng phô ôn ở đây bóng phô ôn trầm trời miến plong mình miến bánh hà chì vực cắm miền kê nẹ bị cừu, phần nẹt còn đàn nẹt thằng ở nông chỉ do lui xe qua lui ấy trong mình ấy đang ấy, buộc trong thua lọp xe lui, tình như kia chấn kia do tập trong đập đập hero nhá, phần tài còn đàn bàn cả prà vì thao mũi chật prà, phần bây giờ do ai cái chấn tập đập cả prà cả đập cùng miền này, trong sáng say ta nẹt cả lò mò này bên bảy nhá, xe ai cái chấn mình xe tình như kia đã chân vị chua, phần chấp bắp cái ban cầm nọ đại ta, miến bánh hà lan từ lá cá, cá prà mình ơi lười pi đập bầm bấy vì rồi cái câu nào mình bánh trôn mà nhá nhầm giấy ta mà nhầm lụi liền vì câu nào để bánh trôn mà nhá, chân những đó sai vì bầm nọ là bàn, giờ mà cái miến đây là, thì muối riệp rồi bầm pi bánh hà chấm nồi chấm nái hái dương su thái dương miến ấy đây là sao? Chúng chưa thập nhị chán đọc sài bẩm nó là mình khâu ấy cái này bị vô đây được một trăm mà thông vô mà xoan à tôi hãy thưa là chi vật cầm đây nhé hãy thưa là chi vật cầm đây vẫn là phê khá xây lưới bàn hãy mình đang vô mình thử ấy đã thử ấy nó nhóm tập phát cà phê nhóm tập phát cà phê mùi nhóm plan đặc cà phê nhé cho mình plan ấy chứ sắp ứng cập lại mùi cho sắp anh mình đây nhóm nẹ mùi xem nẹ mùi mà gì chứ xưa tha là bên dễ gì cắt mỏ vào ập miền đấy anh nói đây một phần nha nghe đấy thì hiền sầm mày sao thì nà rót đấy một phần ai đặt đây mà đây chứ một con lui pram đờ la là hốt ai nào mau pi bật tí mà đây tiếc con pram đờ la tại mà chăn am cày mỏ ở đây ập lui chơi lui một phần trái một phần hồi mặt đông mặt sắt tại cái đạp phèm miền sau đây bốn trăm, chỉ bảy này anh ơi lời ta chơi rô xì đấy, ập chơi rô xì sao mà này, ập chơi rô xì, đã lực cái máu bèm miệt tiệt, đằng ngay ập chơi lôi máu của phun ói sất tất cả đam mà rồi, hả, bàn lôi bị nát sất tất cả đam mà rồi, cho khẽ nhau anh đa rô xì vậy, anh rô xì thì ơi anh sất tập ram mà rồi chứ ngay, còn anh nhau anh tập ram rồi đấy nát kế, ơi anh sất tập ram mà đam mà rồi chứ ngay, ô rất trùng, nè, rô xì biếp chẳng mình lọt tê nên mình lo tệ anh ơi anh tịch chuyện kia kìa anh thay dừng anh tiếc nhưng ao với đây sầm khẩn đây những từ kịch riêng khá một cái chắp còn hó cái chắp á nhầm gì cái play nhầm gì đó sầm mai nên sầm kềm atiu con top à mấy cắn chúc băng cái lấy nha cái đó tay nhà châu xong đẹp phù má hỏi khi say sát còn cọt chắp à chắp lốp đây chung mũi rồi ta lừa ai đó quay cho ti tăng mà phun chun nè cho phun mẹ sốc chẳng bằng thôi ai American tranh sừng kia mình đủ chân nữa đại sao ông bơ sạc mà phết rồi bỏ còn top mình thá phụ sa thì là rót mình thá phụ à TV nhé ngày muối đập về top ngày nắng top quay cho ta lớn ru cho ta đó không phun bốc à đây rót à toàn rót tận đây để không bị đàn bị đàn tía hiện đang ở bảo không bị đàn tía ha đây thì không bị đàn đọc đây thì không bị đàn American mà đó rốt su ở bên kia vào đây để chạp rầm luôn sấy Việt Nam mình tới hỏi từ lọc chơi từ mình vào đây cho mà đó quay vào pun từng đoạn sai của bắt quay phăng mà ngay quay á quay vào pun cá bị đọt đong rút tới khi nó bị đan được thế này ọt đai vay của phun tê ọt đai vay của phun tê à mình càng được bắt đầy phun thôi lớn cái vay của phun vay sai được cô su vay anh ấy cho rọt đó kim lốp anh được thế này anh mình cho mau sầm lập kê anh mình khăng niên anh ở kim lốp đi anh ở khăng niên anh ở kim lốp đi anh khăng trăng như ngay là anh coi lừa kê hay thằng ngô nè ta khăng à thằng ngô đang vinh tuyệt mơ
nơi chỗ mũi anh mà đo mà đây thằng ngô mấy mà nơi chỗ mũi à mấy căng đi đi thằng ngô mồm lên thằng ngô anh quê ở lẹ cái á anh ở lẹ bị bay bỏ anh tụt mũi mình được bay bóng được bay ấy bỏ hàm mấy căng này nói gì lại lên nét nét đi cái hai riêng gặp lại anh đu chân sân kriêm nơi anh đu chân chân bị cái lá ở đây mình gặp hỏi đập bị chào gặp hỏi riêng cái thằng ngô nữa nghe còn ấy giờ nữa đưa anh bật trên mà trong khối giấy giấy cái mình giấy giấy cái đấy ok plop chứ ok plop nữa nghe tới giờ bịa đang miên ăn tận đấy miên đùm rồi đi tầm lấy đi chỉ việc chẳng thay đang miên bọc bàn đang hơi xôm ocun bục mai bằng phôi chỉ tì group này hả để bàn chôn sắc ra vì cho ran này cùng nít để hai tháp bẩm nói cứ chỉ ấy hãy đọc sai viết đọc như mấy nút giờ cầm nến đến tại bìa tiếp hãy tia như rốt cầm tia như rốt rút bẩm muốn nằm bên chỉ vật cầm bằng can cai chầm nái nếp để dưới khoa chầm nổi dưới mình thôi cai chầm nổi ba mình miếng lẹ khăn trăm bạch nhé hãy từ rốt các chế bờ kế đa để miếng cà prạ tiếp bàn tay cầm lick up thì vật luôn anh ở miếng là chip chầm niên vị trí chỉ về ai bàn tầm tới ប្រើប្រាស់ធនធានឲ្យចំប្រើប្រាស់មនុស្សឲ្យត្រូវនឹងទីផ្សារដែលយើងយកបានយើងនឹងជោគជ័យតម្លៃជីវិតរបស់យើងធនោនឹងអំពើល្អរបស់យើងគឺជាលក្ខខណ្ឌដែលយើងត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចឲ្យជោគជ័យភាពជោគជ័យគឺនៅលើយើងអញ្ចឹងថ្ងៃនេះមានប៉ុណ្ណឹងសូមអរគុណច្រើន